Green a Chibas. Newid cyfeirio y chwarae at Cummings. Cummings a 4 yn disgwyl y croesiad. Mae'n uchel at y postyn pella. McLagan am yn ôl. Ac yna Day! Yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Marcus Day i drydydd gôl mewn wythnos. Yn cael ei ffenio nôl gan y capten Cain McLagan. A Marcus Day yn gosod y bel yn isiel. Heibio i Zabre yn y gôl. Fil at Franklin. Franklin yn ddod yn ddyfnach i'w chasglu ddi. Yna at Owain Jones. Jones yn ei lled iddi at Matthew Jones sy'n croesi'n beryglus. Owen ac yna Phillips yn union i'r sgôr. I gôl gyntaf yng Nghrys Aberystwyth yn dod ar tîm cartre yn gyfartal. Aberystwyth 1, y Barri 1. Munud ola'r 90, cic rydd i Aberystwyth, 2 yn y wal amddiffynol. Jones! Ac mae mewn! A mae di ennill y pwyntiau i Aberystwyth. Matthew Jones! Hyfryd gan y gŵr 2 ar 20 oed lleol yma o Aber. Aaron Davies. MacDonald. McLagan! Ac ail gyfle oddi ar y postyn. A mae dal yn oer Barri. Ac yna MacDonald mae'n cael ei tharo allan gan Aberystwyth. Mae gan Cottrell, a mae Cottrell dros y bar. Ac mae'r floedd yn dweud y cyfan wrthoch chi. Cefnogwyr Aberystwyth yn sefyll yn gadarn tu ôl y tîm. A'r amddiffyn yn sefyll yn gadarn yn erbyn pob ergyd gan y Barri. Am ddiweddglo cyffroes yma ar goedlen y parc.